depan ada Bang anak karu-karu, ada ponsel. Mantap ya guys ya. Ini terus ya. Nah, power strike guys ya, ini ya, menghadap nih. Ya, tunjuk nih. Wah, nampak tanda tuh ya. Enak kali guys, oke guys. Guys, hasil yang bisa diselamatkan tadi malam nih guys. Malam. Udah dari posting, dibilang ikan nggak gitu aja. Aduh, nggak lewat dan cakap dia. Hari ini kami mancing bertiga nih. Api nih guys ya. Ini api itu juga namanya metal fishing. Ini namanya Bang Adam. Kalian pergi lawan kalian semua ya. Pak Jamil. Dia melawan lagi. Dia cinta tapi. Tuh. Dia cinta. Dia geng. Dia melawan. Dia cinta. Oke guys, strike pertama nih guys, saya Pak nih pagi-pagi nih. Udah lambat itu main dulu besar nih kan guys. Tuh guys ya, nggak angkat lu nggak? Tuh guys. Udah cu, patah nih cu. Main kan sih jangan dipaksa. Aduh ikannya. Ikan kok ngelawan.
Ya Allah. Enggak itu tuh ada cap kunci, dia minta cap kunci nggak? Mato yang kan pakai. Kalau lubang tahu deh cari. Mak betul. Oke guys, Bang Habis Sasmita ini strike. Mainkan terus. Metal fishing. Bunyi-bunyi kayaknya guys.